A longalonga ku go. He was a certain man. A ku ri na munhu un'wana wa Sathani. He was pray a God. A khongela God. Jesus is coming because it's longer. A rhwalela vulongo. Yes, of course, Yesu wa ka Khosa. The water is too much. Mati ma ta vuya hi ti-2 ta March. Thanks and treats. Ni tlhelela kun'wana. Wena byala. Byala. Famba kahle khwirini ra mina. U nga ni lwisi na vanhu. Byala ni ku lava ngopfu. Byala ni nga ka ni nga swi koti ku swi teka swimalani swa mina leswitsinini swa mudende. Ni ya lovola n'wansati loyi a nga ta tshumba a kha onya mhana mina n'wasalani. U ri kona byala. Byala ni ku lava swinene. Byala ehla straight hi rhumbu lerikulu. U ta va kuma van'wanyana va makwerhu lava nga rhanga nampundzu hi mpundzu o'clock tindlopfu ta khometele swisibi na swithawulani ti tlha ti ya ku hlambeni a mpfubye. Byala vona xikalo ku saseke njhani na marhama ma wena lawa ingaku i swibolwana swa lotto loko swi ta ku rhobeni ka vanhu hi 5 to 9 swi tlhela swi tlhelela Auckland Park a Johannesburg. Byala ni ku lava ngopfu mai a hi khisani darling.